Kardom Karbi ANGLONG Pininilia ko puthot wang thlo nalitum kilang bom mate kaching onai channel Karbi 2.0 YouTube channel along la pena prang si kado kave la nili subscriber mate Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana panstame lihin mate Karbi 2.0 YouTube channel hin panstame Kardom pajar iglo Kardom la penon kilang bom nalitum la Karbi 2.0 YouTube channel long jong si akimilang pelate kaching hon pen la subscribe pagi tok dui la sodim nalitum berik det tha la pen adung her la bell arjan dui daka ber pen nalitum la ALL all pu kitok dui la sodim nalitum ber thu denon la lo pulote monon phi nili video le upload stame nalitum mobile long notification nang le daprang ye fan lo mate nalitum video kelang long daprang ye fan lo la pen pinia video bangke nalitum thumbnail mate title long kai ke son thek pon long et po stame nili napachini thuik po pinia video ta la VORENG our site la APHUTHAK sinili nakewan pi iglo la sikopi VORENG our site ma la pen kon ana post do ma la pen pp vacancy ma lai hoi banali tum la video arlo si thek molong po la pen non nili giveaway bi da prang po la giveaway chipai phan pole nali tum pada depend pen channel subscribe igon la pen video kan ma share on share igon la pen mesen na comment nali tum tok igon la la pole nali tum 100% kali 200% nali tum giveaway ke hai a chance dolo lapen pada depend pen kai ke so nali tum la intro bang lang jok jidat pola intro bang lang ponon lapen dat video arlo le details sai hui alam chithan ponlo nang tangte nali tum pada depend pen lapen nali tum la screen long stame thek pon longi screen along bang ke tok lo IBPS Clerk Recruitment 2022 dak detail sai hui dak long ik thai po lapen nali tum han chuning ri iglo video ke cheng pen ki juran ke lai masi chuning ri iglo la video jong nali tum than chet pen kelang pulote nali tum detail sai hui bang dak chini pon pedet po lapen comment long stame nali tum nar ju thu wai phak tc kecuning ri alam the bala poila video kecheng pen kijut an kilai phasi chuning ri iglo lapen afrang sina litum thekloing name of examination na litum dakpen thek polong po IBPS CRP clears dak 12 lo lapen name of post bang na litum dak thek polong po CLE RK cleared pubang lapen number of posts bang 6035 ando lapen andak organized by ke nalitum technology amen Institute of Banking Personnel Selection IBPS pen lapen application mode bang dak online lapen starting date bang nalitum dak thek polong po parni si tarik si pen dak cheng pono la sochiklo lapen last date nalitum thek polong po dak 21 arni ansi last date lapen website banani tum dak pen thek ponloi official website lola www ibps.in sodim humri dam iglo tun alitum apply mepo lapen ako details sai hilang dam tunang lapen dak state wis bang vacancy bang kososo state long se kon an sido manali tum pandak penam klang pon ek penili Andaman lapen Nicobar Island long le 3 lapen Andhra Pradesh long le 263 lapen Arunachal long le 11 lapen ilitum dak Assam angdang long le 157 ando lapen Bihar long le 252 do lapen Chandigarh long bangke ilitum thekpon long Chandigarh long 27 lapen Chhattisgarh long 89 lapen Dara and Nagar Haveli Daman long le 2 do lapen ason thak sidak la Delhi long le 258 do lapen Goa long le 58 do lapen Gujarat long le 357 do lapen Haryana long le 103 mate 103 ando lapen Himachal Pradesh long le 102 do lapen Jammu and Kashmir long le 25 do lapen Jharkhand long le 78 do lapen Karnataka long le dak 407 ando lapen lason thak sida Kerala long ka thek molai Kerala long ta 141 ando lapen Ladakh long bang 0 lapen Lakshadweep long 5 lapen Madhya Pradesh long 324 lapen Maharashtra long 799 Manipur long 6 Meghalaya long 9 Mizoram long 3 lapen
thek polong thi Nagaland long le 9 lapen Odisha long le 229 lapen Puducherry long le 3 lapen Punjab long le 352 lapen asan thak thak se dak penang an state long do Rajasthan long ta 117 Sikkim Tamil Nadu ta Telangana long ta le tum thek polong ko Tripura Uttar Pradesh Uttarakhand West Bengal asan thak thak se penang an ke thak tulola 6000 apos bangke se Assam long ta 152 ando lasi sorry 157 ando lasi nali tum jogduni te jogdun ninghang tum jogdun igo lapen dakhilo la Assam arlo bangke total dak thek ponang po number of post 157 do lapen bank with vacancy bang nali tum dak thek ponang po kososa bank long si kan an vacancy doma Bank of India long le hini do lapen Canara Bank long le hini do lapen Central Bank of India mate CBI Bank long le nali tum dak 97 ando lapen Punjab State Bank long le 2 do lapen UCO Bank long le 20 do lapen Union Bank of India long le 8 do la pangrumpet penside dak 157 an apos do lapen dak eligibility age bang langdam lo pulte age bang nali tum dak thek ponoi 20 years maximum mate 28 years aning lapen schedule case schedule tribe 5 years lahai hui do age relation lapen education ahin langdam lo pulte education ahin bang kanali tum thek ponai degree mate graduation ki on tang abang pu abang pineng lapen certificate ta donang po lapen marksheet lapen degree certificate lahai hui nali tum ari deng donang po la dolo pulte nali tum naso awareng warsai long bang jogdun iglong po lapen aku langdam tuna aber penang ana dak dolang lapen computer literacy ta nali tum nangi dak operating and working knowledge donang po computer knowledge sab donang po lapen dat language pa nali tum la state language pa nali tum chini iglo assamese lahai hui nali tum speaking ba clear nang po lapen english lahai hui lapen dak IPS clear exam syllabus pa nali tum dak thek polong po subject language english language lapen numerical ability lapen dak reasoning ability lahai hui nali tum dak pen thek polong details bangai lapen min exam nali tum thek polong dak general financial awareness lahai dak question dak kan an marks madu dak time and tok pon thailo lapen details laing pol so video long aber description long nali tum link long la so link long dam pen nali tum langdam igo lapen dak nali tum application fee bang langdam lo pol dak SC ST lapen PWBD la tum hanle nali tum dak thek polong po 175 an any la GST pen lapen others la tum hane 815 daga sabso adore kom chatlo SC ST tum hane la si payment mode banali tum ninghang lo online debit card rupee visa mastercard mistro lapen credit cards internet banking IMPS cash card lapen mobile wallet Paytm phone pay google pay lahai hui penali tum dak payment bangai pimelo lapen da fit question se apply ning ma pulo tenali tum interested madule ning Kehang abang pu abang pista nali tum aprang si da website longi la so website long penali tum home dam igon lapen andak nali tum thekloing online application pula so dim nali tum ber ego ber igdet penali tum registration ada register nang po lapen register that penali tum nek stage one click on online application pudui application la dim ber iktu ego lapen nali tum personal details documents ai hui nali tum kinai son anali tum upload pon eno dak ta to iglo la upload pon thai fit nali tum create payment to lapen payment ba nali tum option chongwai nang po pn question mes nali tum payment ma la payment that penali tum kijut si ba nali tum print out nang po la application a form ba fill up thai submit thai fit nali tum print out nang po lapen that langdam lanang kumantu that pensikan an ma lapen da starting bang 1st July pensi chingla lapen ending bang application last date submit long bang dak 21 so chiklo 21 July 2022 lo lapen dak thek ponlong thula ko date of download call letter banani tum agosa chiklo la dak date bang thik thelang tame agosa chiklo lo monang lang lo lapen date of conduct paid bang tar agos lo lapen dak date of download call letter ta nani tum agosa chiklo lo lapen date of prelims exam bang September chiklo lapen date of release result of online examination bang September kal October lo lapen date of download call letter means exam September October chiklo lapen date of means exam October achiklo lapen date of provisional
allotment list bang dak nguning si dak ke klangi 2023 la soteng los tame prap jata thek mate england uta thek la bang ke afi lam los tame aprang si bang ki jogdun sikinang sotla la sinali tum ning hang hang tum jogdun apa nali tum jong si dak online application ta nali tum dak pen thek mon long po online application la kung dui la pen advertisement la pen official website nali tum dak pen long pon ikpo lan chotlo pinia video long la sining hang hang abang pho bang pitum nali tum try dun tame jogdun tame beng long jong si kam ke claim ning hang polote nali tum jogdun igo la pen lan an kapure abang pho bang pi jong si do polte nali tum jogdun igo la si pinia video long la an chotlo la si video lang misan polte nali tum chuning rilo kan ma share on share igo kar beng long adang pa chithang nang mate ning hang hang tum dui la pen kapure lan an so se tum ta duta hai la si ning hang hang tum pa jogdun nang pura nali tum ta share ik tha asile sonsona video ke lang long boim phan nali tum na Karbi teach 2.0 YouTube channel bang pada depin pen subscribe ikon la pen adung het bel arjan ta dui nali tum dak ta ber pon ek dano la la polte monon fit ni likapre kapre ka video la na one pit text tamen nali tum am balong kelong da prai mate nali tum kelang long da prai ya fana la sipin ya video long mal an chalo dumi thame ka do kavita Kardom